Thu masa pawlkhat gen nuam ing. I biakinnte ah Pasian min phatna solo a kisak ciangin music ngaih lua in a lasate aw kiza lo den kei. Tua pen cik ciangin Zomite in i kheng thei ding hiam? Ken mix dawng na sin in ah, mix dawng i a paidan ah, tua ei country la nam piante ahih leh a aw pen 60% hi dingin a music pen 40% hi ding hi ci. A iangin ah rock lam khawng hong hih leh bel 50-50 tuak bang hi ding. A kulna munte ah zong a aw sangin ah a lead hiam, a drum hiam, a ngaihzaw a om leh zong amah i ngeina ahih manin tua pen tua ci gin ding hi ci. I biakinn khempeuh ah Zomi kikhopna tengah i music gindan pen a late rock lo napi in rock music dan vive a pai mawk hi. In mailamah a tumte ahi zong, sound engineer-te ahi zong, tua pen a ngaihsut huai khat. Music pen la i, a la i a khiatna a gensak dinga a nunga kikoih hi in ah, music masa ngei lo ding. Masa lo ding cihte a la sa masa ding cihna hi lo. A la a mai-ah kiza pen ding maw, music a nungah om ding. Tua pen amah i paidan khat hi in ah, no biakinn bek hi loin ei Zogam lamate suk zawsa ni. Hih lamah bel a music tumte siam na hih man un ah, a kilawm a kituak ding. I lawmta zong a kiza dia tum thei ahi ve hih lamah. I Kawlgam bang hi leh pen amau tum tek a ngaih ding deih mawk in ah, hong kidem ciang un ah a ngaita dingin a baih lo hi. Khatkhat bang a nuai-a a cidamna hat lote in lasak sung a bil na hum zizen hi. Mailamah i Pasian phatna pen, music pen Pasian hong piak hi ei lawmte. Israel mite Egypt pan Kanaan gam a zuat lai pekin ah music tum ding, lasa ding a tuamin kiseh ngiat. Tua talent a neite bek mah zong kihihsak ahi ve. Tua ciangin a pian theih liai leh a thangah khempeuh in solo na sa kei leucin. Lai Siangtho in mi khempeuh aw, Topa phat un a cih pen hih a praise and worship hong neihpih sung ua kam ka baba i ut zahzah a Topa i phat ding pen mi khempeuh i Topa phat hun. Solote hun ciangin talent a neite bek in ah a sep ding hun hi leuleu hi. Pasian in tua dinga sathau a nilhte maw? I khuazang in kumpi ut mawk leng kumpi tutphah la khat bek om a bang cih ding mate. Kumpi dinga sathau kinilhte kumpi ah a tut kul. Tua mah banga mipi in na ngai dingin khat guakin a sa ding namte pen talent a neite. Mipi in na ngai dingin thu a gen dingte zong thugen talent a neite. Thugen talent nei lopi tha ngah ta ing ciang a mawk gengen leh a thungaite hehsak thei ding na hi ve. Tua cianga solo sak khawng pen kei tua solo talent hong pia hiam cih Pasian kiangah ki-ap kul. Tuipite lawm Hau Mung in khatvei ka la ngen. Sia aw, la khum nuam ing ci. A khum masakna zong a sial teng bei khin. Tua leh kei mi a na thei lo pawlkhat cianga, Hau Mung aw, ka la lang pia kei ning in ah, la la khum nawn ken. A taktakin ah ken la sa leng nang sa siam zaw lai hi. La zong sa thei mawh keng. A iang a sak sangin a phuah ah Pasian in hong zang zaw hi cih ka theih manin ah solo a sa lo hi. Tua la khumkhum pawlkhat sa ngap zaw ka hi ve khum leng maw. Tua hi in ah i talent munah i om ding nang pen a phuak ding hi in ah a sa siamte in hong saksak ding. Tua ka cih leh a ciah khitte ka lawmnu in hong tai. Nang na la na phal kei leh hong pia zo kei ning ci lel lo a, mi in a uk ahi sawm khat na tua cih ngingei ci mawk. Hih ci tel gen kei leng tel lo hi ven. Ci lai. Amah solo sa ding khawng talent ka nei hiam? Kidong tangtang ding. Pawlkhat nak siam loh lua, talent nei loh lua khat dingto pongmawk in a ut khat san a guitar key khawng tawh kituak lo sia fret gawp khat a pai in a aw khawng tung lo gawp in mi na nuih za ahih ciangah tuate heh nuam lai. Nong nuihsat uh kha in hong awi kenteh peuh ci nuam lai in. A taktaka amah kha i, a mipite kha in awi lo dih lo in a talent lopi khat va sem ahih cianga Pasian min pen ciamnuihna a suaksak hi zaw hi bi. I talent lo ah kithun mawkmawk lo ding. Pastor lai ding khawngah Topan sathau hong nilh kei sem het lo ding. Na lung a duai kei pastor sem ngiat lo ding. Pastor-te pen a lung a duai kul, a talent hi ngiat. Tua lungduaina mipi thazawhna na neih kei a, na pawlpite hong gensiat khat na zakteh nipi nizing sema na tua cih hang unah nong khasum piak uh zong tam beek kei inah na cih det ding leh pastor sem lo ding mawk ahi hi. Talent maw? Upa khawng zong pastor huh ding beka a kiteel hi inah Zomite in 12 i teel pelpal pen i zuau pipi hi inah Lai Siangtho sungah upa 12 kiteel lo. Nungzuite hunah sagih bek a kiteel. Me kikim thei lo ding. 12 teel mawk. Khat veivei gukin kankuat, gukin thauhkhan. Kituak lian ahih ciah tawpna cianga pastor pan khensat hen cinah pastor pa khensatna lamlam pen a lel lamten a pastor pa mudah paih cianga siapa muhdah nading khat bawl ahi ve. Nungzuiten me kikim lo ding ahih ngiat sagih. Khat zawzaw in zo ding. Kikim pastor pa khutlapna hong omsak lo ahi ve. Tuate pen biakna thu khawng a sai ding a kikoih zong hi lo inah amau a neihsa teng gawm ei a banga sawma khat khia hi lo. Neihsa khempeuh gawm un tua pana a kisap bang uh a a hawmkikna ah pawlkhat inah ko khuaitan tawm lua cih kitotna hong om pian cianga tua leivai teng a phisian pak dinga kiteel hi inah upa khawng pulpit ah kahto a thu sau vekpipi gen nuam mawkmawk ding zenzen lai zang lo. Kisai lo, tua dia kikoih hi lo. Hih pawl sung vai dena sihna khawng om in va tutpih ding cihte pawl maw? Tuate pawl vai a dinga a kihi. Hih biakinn khawng lei nuam a banah i sum va tuan uh cih khawng siapan hong sawl ziauziau ding. Tua ding ahi ve. Ei hausa nam ih cianga hausa ut nam in Zogama khuaneu hizah a pianna pen hausa ut man hi zen ahi ve. Mi satsa khua khatah tua behte satsa khua beh dangte hausa kisem thei lo. Khanglui lai-in tun bel kiteelna tua cianga hausa a kikhekkhek bek hi in i pupa hun lai-a pen mi tuikhuk khuatna sa mi satna khua ah hausa kisem thei lo ih cianga hausa gui loin hausa sem kei un. Zima gui loin zima kei un. A gui tawh paisak. Tua ciang mi khat hi satsa khua na va ten le tua hausa kisem ngei lo dih cia amah zong hausa a utteh ama beh teng le a makte teng khawng le a zawng zaw deuh a ngahnga phon khat zol inah va pai litlet in gampalak khat va sat in khua va sat a sat nak le tua amah hausa hi pah phinphen. A makai a hausa ut ngiat nam ih cia Zogamah khuata hizah a pianna pen hausa ut manang piang. Biakna sungah i lutte tua i hausa utna pen kengsuk mawkin pawlpi upa khawng ut cihtaka ut a bang sem zo ngam ning a ci lai khol lo inah. Tuate pawl inah i pawlpi sung i gam sungte buaisak hi. Tua hinah i talent mun upa sem dingin ka fit hiam? Zi khat bek ka nei hiam? Ka tate ka uk zo hiam? Upa sep nading Timote kiangah a form fill up ding pungsan na koih khin ahi ve. Paulu in a tua tawh na kituah kei le ut loh dih ziau. Kawla ka puk pumgo thupi sai. Zi nih nei ahih tak cianga thu a genteh kei sia go nangin hong muang lo himhim hi napi inah zi nih na nei khat citciat kaih cianga ko zi upadi tawh kituak lo inah upa ngah ngei lo cin mansai tua bang ding hi. A form fill up na ah i cin kei nak leh i qualify kei leh upa sem lo dih ziau pu pumgo dana member om hi thiat ding. Vai tawm zawi lo maw? A nang innkuan zong uk zo ngap lo pawlpi mi a zaza na uk nop mawkmawk pen khialhna mahmah hi ve Zomite. Tua cianga mailamah talent tek. Halleluiah. I talent tekah pang ding. Na omna pawlpipi a metsak ding beka lut ding. A ngah dia lut lo ding. Tua thupi ahi ve. Siaten appointment khawng hong paipih man kei leh hong paipih man ding khat pawlpi ah kitei kawikawi lo ding. siate khawng tua appointment paipih khawnga na zat uh cianga hong paipih man na piak tangtang ding uh ahi ve. Thupha na san nop uh leh maw?